ప్రకృతి దేవుడు మనిషికి ఇచ్చిన వరం, నేర్పుతుంది జీవిత పాఠం. కదిలే మేఘం నేర్పుతుంది జీవితంలో ఎక్కడా ఆగిపోవద్దని. ఎదిగిన చెట్టు నేర్పుతుంది ప్రతిఫలం ఆశించకుండా ఎదుటివారికి సాయపడమని. లోకాన్ని మోసే భూమి నేర్పుతుంది భూదేవంత సహనం కలిగి ఉండమని. ఎగసే అలలు కలిగిన సముద్రం నేర్పుతుంది జీవితం ఎంతో లోతైనదని. వెలుగు చీకటి నేర్పుతాయి జీవితంలో కష్టం సుఖం రెండూ ఉంటాయని. ఎగిరే పక్షులు నేర్పుతాయి జీవితంలో మన స్వయం కృషితో ఆకాశమంత ఎత్తుకు ఎదగమని. The nature is the God's gift to man, teaches a life lesson. A moving cloud teaches us not to stop anywhere in life. A tree teaches us to help others without expecting anything in return. The earth that bears the world teaches us to be as patient as the Mother Earth. A sea with rising waves teaches us that life is so deep. Light and darkness teaches us that both happiness and sadness are parts of life. Flying birds teaches us to rise as high as the sky with our self-efforts in life.